Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Surutnya banyu di Sungai Martapura ternyata kada meolah pedagang Pasar Terapung di kawasan wisata Siring Piere Tendean, Banjarmasin Tengah menjadi resah. Justru mereka bersyukur lantaran memudahkan gasan bejualan wan gasan pengunjung menikmati kuliner khas Banjar tanpa khawatir batangnya calap hingga tersiram banyu sungai. Surutnya banyu di Sungai Martapura ternyata kada meolah pedagang Pasar Terapung di kawasan wisata Siring Piere Tendean, Banjarmasin Tengah menjadi resah. Justru mereka bersyukur lantaran mempermudah gasan bajualan. Karena batang nang biasanya gasan pengunjung menikmati kuliner khas Banjar ini berada di atas tumpukan tanah nang gosong, sehingga mereka bisa duduk-duduk santai di batang tanpa khawatir batangnya calap hingga tersiram banyu sungai. Ini terlihat wayah baisukan Minggu 5 Mei 2024. Acil Kapsah, salah seorang pedagang kuliner Banjar, wayah takuni Prima TV mamadahakan, banyu pandit ini sangat menguntungkan bagi pedagang lantaran batangnya timbul kada tanggalam atau calap walaupun ada gelombang. Biasanya, kalau banyu pasang, batang gasan bajualan ini bisa tenggalam kalau kebanyakan urangnya. Akibatnya barang dagangan bisa tabalik. Cil, kalau surut nyaman bejualan lah. Iya, nyaman bejualan. Kalaunya pasang? Tenggelam, basah wadai. Basah wadai lah. Tapi kalaunya ini apa, pandit-pandit ini kayak apa mengeluarkan jukungnya? Mungkin masuk banyu pasang. Nggih. Bawah. Oh. Oh. Jadi bagusnya bagus, bagus lah kalau ini. Surut. Kalau mun dikeruk tuh bagus lah. Bagus ya. Dikeruk bagus. Kalau dikeruk ya, tanggalam, tenggelam lalu. Tenggelam pulang lah. Oh. Ayo, sudah. Acil Kapsah berharap instansi terkait di pemerintah kota memperhatikan batang nang menjadi tumpuan pedagang maupun pengunjung di kawasan wisata Pasar Terapung Tendean ini, supaya pedagang maupun pengunjung bisa merasa aman wan nyaman tanpa khawatir kebasahan. Pak, dimohon langsung tinggiakan, kami bejualan calap, Pak ai. Kenapa gerang kalau nyata dan minta tinggiakan ini kenapa? Wadai ini tenggelam, Pak ai. Nggih. Kuah bisa terbalik. Nggih. Patah bisa terbalik kuahnya. Heeh. Dimohon minta tinggiakan ini aja nah. Jadi sama ini nah. Oh, kalau nya tinggi berarti biar banyu pasang kada apa-apa lah. Pak. Acil Kapsah. Mohon, Pak lah. Sip. Wisata Pasar Terapung Piere Tendean, Banjarmasin adalah salah satu wisata andalan bagi kota Seribu Sungai ini. Ratusan urang berdatangan dari segala penjuru ke pasar nang buka saban akhir pekan serta baisukan Minggu. Pengunjung kada hanya bisa menikmati kuliner khas Banjar, namun bisa pula susur sungai menggunakan kelotok wisata.